Unapa hivi mwenzangu kijana kisuko pale vile. Mshere, kuwa na jikaza utembele ndoto zako. Usipende ufanani mtu fulani ama kusa mtu fulani. Kuwa natafuta kila siku jifanani wewe. Kwa sababu nishakia gundua kitu kimoja. Dunia haipendi watu wa kufuata mafotokopi, inapenda originali. Cho kwa maana kuwa najikaza kila siku wajifunza. Ukue wewe sa wewe. Usikuwe sa mwingine mtu. Kweli mimi lengo wajifunza kila siku. Unaona gisi nakuka batu wanakuwa hivi. Mtu akiingia mwerere, ni ateza penda juye haisi mkuye yeye. Ateza penda watu wote waingie tena na mwerere. Jo akwa jikonsole. Me mtu akifanya mzuri. Kama watu wa mingi washafanya yerere karibu yake, ule mtu anageuka kai nini. Jo kwa maana kuwa na jikaza wewe, usijikompare sa bengine. Ju kipendo jikompare. Sa wengine ya kutana majaluzi zinatokea pale. Unapenda ufasa vi fulani kwa kumbe fulani kunawaza kuzedi ukingali nawaza kuha. Na njoo vitu vinaribikia panjo. Kwa maana jikazo kuwe wewe na maisha endelee mbele. Mungu awabariki tukutane tena wakati bora. Chao chao.